Good morning صبايا، كيفكم؟ إن شاء الله تمام. Today we are going to start by the correction of the homework and we are going to continue the introduction of chemical reaction. Let's start at first with the correction of the homework. The application was on book page 131, exercise number 9. Let's see. Balance the following equation. At first, to balance the equation, okay, نحن بنعرف إنه the mass of the reactant should be equal to the mass of the product. بنبلش فيهن atom atom. Let's start. We have, let's start with the carbon atom in the first equation. We have 6 carbon atoms. ما عادش في غيرها هون، هون في 1 carbon atom, then we should multiply by 6. صار عندي هون 6 كربون، هون عندي 6 كربون. إذا نحن عرفنا إنه لازم نعمل balance because according to Lavoisier's law, the total mass of reactant is equal to the total mass of product. يعني إذا بال reactant أنا حاطة 6 كربون، المفروض بال product يضلوا 6، لأنه مش عم يروحوا على مطرح تاني، عم يضلوا بال equation. إذا بضلوا بال reaction system. إذا تاني شي خليني أروح على الهيدروجين. هون عندي 6 hydrogen atoms، هون عندي 2 hydrogen atoms. لخليهم يصيروا 6 I should multiply by 3. آخر شي لل oxygen، we have only 2, we have 2 times 6, we have 12. Okay، إذا هون عنا 12 oxygen. إذا 6 times 2 plus 3 times 1، 3. ف in total بال product عنا 15 أكسجين، هون عنا بس 2، نقوم نضربها ب 15 over 2 بتصير 15. ليه؟ لأنه إذا بدي أحسب عدد الأكسجين هون، نحن عادة بنضرب ال coefficient بال number، يعني 15 over 2 times 2. Okay، فال2 بتروح مع ال2 بصير 15. يعني إذا كان عندي diatomic أنا في حولها للرقم اللي بدي إياها بال fraction. بنكمل 1p 2p phosphorus, we should multiply by 2. 2 oxygen and 5 oxygen نفس الشيء يا صبايا، بما انه diatomic انا في احولها للرقم اللي بدي اياه، بدي احولها ل 5، فبضرب ب 5 over 2. تالت وحدة 1Al 2Al, I should multiply by 2. 1S 3S, I should multiply by 3. 1K 2K, I should multiply by 2. هلا بنكمل، نحن عادة بنخلي الأكسجين للآخر، بنكمل بالهيدروجين. 1 hydrogen، sorry، 2 hydrogen plus 2، 4. I have here only 2 hydrogen, then I should multiply by 2. صار هون 2 times 1، 2، plus 2، 4. هون 2 times 2 صار عندي 4. بروح على ال S، 1S 1S, it is balanced. آخر شي بيجي على الأكسجين، 2 2 plus 4. إذا بال reactant عندي ك total 6 oxygen atom، يعني بال product بدي يكون عندي كمان 6. عندي 4 plus 2، إذا عندي 6 oxygen, then it is balanced. Let's continue. 1 Fe 1 Fe, it is balanced. 1 H 2 H, then I should multiply by 2. 2 Cl and 2 Cl, then it is balanced. هلا شو بيعنوا هول الارقام اللي حطيناهم؟ اذا هيدا الرقم اللي نحن حطيناه بنسميه stoichiometric coefficient. This means that each one one atom of Fe needs to react with two molecules of HCl to form one molecule of FeCl2 and one molecule of H2. هيدي هي الأرقام اللي حطيناها بتعني هيك. Now let's continue our lesson. Graphical representation of the amount of reactant and product versus time. If you burn a paper, with time the paper disappears. إذا نيجي نحن عم نحرق ورقة يا صبايا، مع الوقت الورقة عم تحترق، عم تختفي، عم يطلع بدالها ash اللي هو الرماد. Okay، إذا بدي اجي ارسم لل graph لل paper، ال mass لل paper عم بقل بينما ال ash عم بزيد. ف in general, with time the amount of reactant should decrease، لأنه هن عم يستهلكوا بال reaction, whereas the amount of product should increase. Okay، إذا with time إذا عم نحرق ورقة بيضاء بنلاحظ إنه البياض بقل، عم يخلق بداله رماد اللي هو ال ash. فال graph لل reactant should decrease and the graph of the product should increase. Okay, this is the conclusion. Characteristic of a chemical reaction، هيدا آخر part بال introduction. أول شي عنا temperature. Some reactants need heat to react، يعني في عندي chemical reaction ما بتصير من دون نار. مثل example CaCO3، هيدا ال symbol لل heat. Okay، إذا شفتوه الدلتا بتعطيني CaO and plus CO2. كمان مثل عندي الطبخ صبايا، إذا ما بحطه على النار ما بيستوي، إذا معناتها this reaction needs heat to occur. Pressure, some reaction takes place at high pressure, example cracking and synthesis of plastic. إذا هو بدهم high pressure ليصيروا. وكمان في عنا مثل الموز صبايا، الموز ليستوي بحطوه على pressure، بغيب على pressure عالي، فمعناتها it needs pressure to occur. طيب light, some reactant need light to occur، مثل ال photosynthesis, without light it will not occur. Electric energy like electrolysis of water and galvanic cell, without electric energy they will not occur. Catalyst is a substance which accelerates the chemical reaction without being used. إذا ال catalyst هو substance أنا بحطه ليسرع لي ال chemical reaction بس ما بيستعمل، بضله مثل ما هو. إذا for example ال platinum، إذا هيدي ال reaction without platinum بدها very long time، فبقوم شو بعمل لسرع على ال reaction؟ بحط لها platinum. Okay، كمان رح اعطيكم example. اذا انتم بتجوا بدكم تخلوا الموز يستوي بقلب البيت، فيكم تخلوه يستوي لحاله، بطول شو اسبوع، بتجوا بتحطوا معه تفاحة. Okay، اذا يومين بتلاقوه استوى، بتقيموا التفاحة زي ما هي، معناتها التفاحة هي catalyst سرعت لي انه يستوي الموز، بس ما استعملت التفاحة، بتقوموها مثل ما هي. اذا التفاحة كانت catalyst. The quantity of matter، خلينا ناخذ ال example hot 2 reaction. حطيت Cu مع dilute HNO3، وتاني مرة حطيت Cu مع concentrated NHNO3. بأول case بال dilute ما صار عندي reaction، بينما بال concentrated أعطتني product. كيف عرفت في product؟ طلع عندي الغاز، لأني بعمل له by pop test، بقدر أعرف إنه hydrogen gas. Okay، إذا معناتها هون when by increasing the concentration of NH3 HNO3 the reaction occur faster. Okay، اذا هيك ال quantity of matter كيف بتاثر على ال reaction. هلا هيدول بننقلهم على الدفتر ونفهمهم منيح، واي سؤال اكيد بنحكي على ال group. Goodbye صبايا.